Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman Mamre, i japa pe kam ringan. Berikut sikapken kami ka cataten PA Mamrenta minggu enda man bandu kerina. Aku Pendeta Sinar Ganta Barus, bage pe Nora. Aku Pendeta Novi Kapinem. Mabai kam ku bas sermon PA Mamrenta, mari sibenaken alu ngoge bahanta wari si sendah. Ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh 4, alu tema ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Ogeken jenda nai. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Kenca umur Abram 75 tahun, berkat me ia i Haran nari bagi si isuruh Tuhan. Si Lut pe berkat ras ia. Seh jenda kata Dibata. Uga kam tuh. Iya, jadi enda pendilo man Abram, ma bage? Ya, si kedungen kari isambari Dibata gelarna jadi Abraham, bage. Memang enda menarik adina sibahas i bas perubahan gelar enda lebe. Ya. Engkai maka perlu akap Dibata isambari gelar Abraham bage pe gelar Sarai? Enda kan menarik, erkiteken kita kalak Karo enda pe adi marenda ya, gundari enggo lanai bo bage. Marenda pe isambari nge gelar anak adi ia rusur sakit. Sakit me. Dingen la cocok nina ri. Ue, la ia ngasup nina mersan gelar si babana. Makana iban nge biasana uji coba lebe. Uji coba. Artina uji coba ningku, misalna isambari gelar e, e maka cubaken lebe piga-piga wari. Adina kepe gelar ndai cocok, e maka enggo tangkel gelarna si anu ningen. Enggo tangkel nina, enggo terlanjur enggo e gelarna bage. Artina cubaken ngah lebe. Adi sakit denga ka ia kari, isambari ka. Bage. Janah si menarikna i bas pengutusen Dibata man Abram, si erti kata Abram enda e me laki-laki yang mulia, ntah pe laki-laki yang ditinggikan. Kedungenna itambahi huruf Ibrani hei. Huruf Ibrani hei, seh maka dungna gelarna jadi Abraham. Ula kita lupa, hei enda huruf si ipake bas kalak Ibrani enda guna gelari Dibata. Bage pe Sarai itambahi ka gelarna hei menjadi Sarah. Oke. Adi Sarai dakam ertina tuan putri. Enca enggo jadi Sarah, ia enggo wanita yang terhormat ntah pe wanita bangsawan. Bage perubahan gelarna. Engkai maka i bas gelar Abraham bage pe ras Sarah enda ndai itambahi huruf hei si ertina e me Dibata, gelah ieteh kalak enda maka Dibata ngarak-ngarak kegeluhenna, ku japa pe ia lawes. Enggo lit gelar Dibata i bas gelarna. Sebab nada kam lit padan pasu-pasu Dibata man Abraham bage pe Sarah, maka ia jadi bangsa si mbelin. Maka pagi kesusurenna bagi bintang i langit, bage pe kersik i lawit, bage pagi buena kesusurenna. Gia enggo metua kalak ndai duana, langa bo lalap lit pupusna. Tapi erkiteken lit ate Dibata maka tamakenna huruf hei ndai ku tengah-tengah gelarna, gelah etehna maka padan Dibata labo sekedar padan, labo sekedar janji-janji manis, tapi idemina me pagi. Lebe pengantarna ku bas kerna gelar, kerna gelar. Adi temanta ndai gua nina. Tema ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Jadi belakangan enda ban enggo mekelek kal perubaten antara agama-agama si samawi na istilahna, agama-agama si sada indukna. Misalna Jahudi lebe mungkin. Iya. Jahudi labo atena ngena kalak Kristen. La ka bo ate Jahudi ngena kalak Islam. Kalak Islam pe labo atena ngena kalak Kristen, bage ka sebalikna. Padahal kita sada nini kerina. Radu-radu si pelajari nge Abraham, ue. Adina kerna Tuhan Yesus mungkin, adi si bahas mungkin banci jadi merawa Yahudi. Yahudi erkiteken memang labo kin ia tek kerna Tuhan Yesus. Tapi adina si cakapken Abraham, la lit perbedaan bas kita teluna agama e. Bage. Memang kin tuhu-tuhu kai si kataken Dibata ndai, arah kam pagi malerna pasu-pasu ku kerina bangsa-bangsa. Da kam memang kerina kita agama e si mbelin si telu ndai ngakui makana Abraham nge nininta. Oke. Abraham nge nininta kita kerina. Aturna ma labo lit perubaten adi sada, tapi terlepaslah melala penyebabna bage. Saja em ia kebersamaan antara telu agama ndai banci ijumpai i bas sosok Abraham. Janah arah Abraham nge malerna pasu-pasu ku doni enda memang sidah. Ya. Telu agama si mbelin ndai mewarnai doni enda gundari. Asal bujurlah kita ndalinken sada kam maba pasu-pasu ku agama-agama si kesusuren Abraham e kerina. Oh. Maba pasu-pasu ku doni mungkin. Hal-hal si mehuli nge si ajarken, nge bage. Em ia arah sada gelar Abraham dungna enggo ipasu-pasu kerina isi doni enda. Jadi, genduari tentu gua ninta Mamre, sabab kita enda kam enggo ipasu-pasu Dibata kita enda. Adi kita ipasu-pasu Dibata, tentu la banci ngadi bas kita pasu-pasu e. Kita harus ka nge maba pasu-pasu man kalak si deban. Jadi pasu-pasu ka nge. Jadi pasu-pasu man kalak si deban. Oke. Penungkunen kritisna, gua kin Mamre si gundari kin. Gua kin jadi pasu-pasu. Pasu-pasu tah lang ari. Ntah dosa tandai kalak kita, maka reh urakna sura-surana pulung. Oke. Arah pengerananta, postingen-postingenta. Iya. La kap bagi bapa ate kalak kam e. La bagi bapa ate kalak, oke. Labo bagi bapa si ipasu-pasu. Ras ia gua maka la nyaman nina. Oh. Ras ia gua maka hawa panas lalap ma nina. Baik. Kali Mamre keri. Misalna, dari Mamre. Ka kin merenda maka Mamre ban gelar Mamre enda kin. Erkiteken i bas deleng Mamre nge si Abraham si cakapken kita ndai. Ngalo-ngalo temuena. Oi. Temuena ndai, e me Dibata ras malaikat. Ialo-alona. Sikap pengalo-ngalona. Lo tandaina pe. Alo-alona mari nina, erkiteken memang lit sada tradisi bas kalak Jahudi enda, ban sanga si ndai enda kam langa bo bagi gundari e kal, Ja rumah, je rumah ri. Buena rumah makan. Makana asal kalak enggo erdalan dauh, adi labo kin lit rumah-rumah sekitar e ngelebuhi ia man ku rumahna, banci nge mate. Oh, banci la man. Banci mate la man. Makana metemue jadi biak si iajarken rusur man kalak Jahudi. E maka ia ngelebuh semari nina bage, mari nina, sana enggo metehna, no kari lit baba kalak enda kai pe. Jadi si Abraham bas Mamre, bas deleng Mamre me ia ngelai. Iya. Dia melayani di atas bukit Mamre. Bage. Ilayanina kalak berena man kebetulan si la inandai Dibata. Jeng maka kataken Dibata bana, ya, pelimbaruina ka ulihi padanna ras. Oh, je me kari ngaloken perpadanan mungkin. Perpadanan maka ia jadi bangsa si mbelin. Jadi adi bage kin gelar Mamre enda, bukit pelayanan. Ma bukit pelayanan. Mamre, i bas deleng, sada deleng, deleng pelayanan. Uga makana la e semangatta, bage. Mamre e ingan, deleng Mamre ingan pertemuan Abram ras Dibata. Oh. Jadi alu bage me harapen GBKP, kerina bapa si masuk i bas kategorial Mamre. Si igelari Mamre. Oh, si igelari Mamre, ia me ingan perjumpaan ras Dibata. Betul, ena kin ia maksudna maka Mamre merban gelarna. Genduari la kap bage ertina. Man maka manggang maka Deba bagi kanina. Aku ban belakangan enda ban menjelang-menjelang mupel Mamre enda, mustina semangat Mamre jadi anggota Mamre, e me semangat pertemuan dengan Allah. Iya. Jumpa ras Dibata nge atena, maka ia jadi anggota Mamre. Mamre, payo. Oke, jumpa ras Dibata, janah perjumpaan ras Dibata ndai, ipasu-pasu Dibata Abraham, mabaisa maka Abraham jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tentu persadan Mamre enda pe bage. Kita dat pasu-pasu ateta maka kita reh, gelah erbuena ka pasu-pasu banci siban. Oke. E nge falsafah dasarna. Oh. Jadi, adi kam sebagai Mamre, kam pe jadi ingan jumpa ras Dibata. E maka adi ingan jumpa ras Dibata, situhuna me lit je kenyamanan, ketenangan. Iya. Lit jalan keluar. Oh. Bage nge, anakndu reh ku kam, nuri-nuri kerna perbembenna. Lanai padah darami permasalahenna Katolik, tapi bagaimana mencari jalan keluarnya. Jadi arah Mamre lah anak pe ndatken kemalemen ate, jumpa kap ras Dibata. Yo. Labo ras kam jumpa, oke. Jumpa ka ia ras Dibata, ih, dena ka. Ndeharap pe bage kang jumpa ras Mamrena, je maka idatkenna kenyamanen, ih. E maka payo nge penuh-penuh ndai enggo nge Mamre. Jadi pasu-pasu sedekah enda. Jadi pasu-pasu man anak, jadi pasu-pasu man ndehara, jadi pasu-pasu man gerejana, jadi pasu-pasu man kategorial Mamre. Ula kari dagam begi anak-anak e sora klakson maka bapana reh. Diam, gri. Are mia kira lompat ku kamar, lanai ndarat. Oh. Bapak pulang, nina labo kebahagiaan ya labo. Oh. Bapak pulang, nina lang, bapak pulang, nina. Lompat. Lompat kerina, cuni. Sabna masuk kamar. Misi kari bana meling. Oke. Oh, elak kan lakin. Ndeharana ban lanai ngasup ngelak, ngelang e pis tengah lompat kang atena. Oh. Saja lanai kari si mbuka pintun. Langgar kai lah anak enda pe ke rumah atena bage. Memang labo sitik kal si cerita pe bage kang man banta ni. Erkiteken anak-anak nari nge pandita maka kugengken ras Mamre rumah nina. Oh, nina Moria. Nina Moria e. Kugengken nge pandita nina. Lang situhuna lanai bo aku ngasup. Iya. Berarti me, terlepas uga ia, berarti me Moriana la akapna jumpa ras Dibata. I bas perjumpaan ras Mamre. Berarti alu bage, Mamre ndai lanai jadi pasu-pasu. Saluran berkat, oke. Uga kam banci jadi pasu-pasu man kalak si deban adi kam pe la jadi pasu-pasu, Miki. Oh. Malah kutuken. Oh, kap si bahaya. Kehadiranna i rumah jadi kutuken. Jadi kutuken. Oke. Jadi, enda me aku akap kari gelah bas PA-nta pe jadi perenungenlah man Mamre. Enggo nge ndia ia jadi pasu-pasu ntah lang. Iya. Iya. Em kuakap ia. Jadi kita ku diskusi. Diskusi, iya. Oke, ayat 4. Menurut pendapatndu, Kai sebabna Abram nggit ngikutken kai si isuruh Tuhan? Ya. Abraham enda ia igelari pe kesayangan Dibata. Engkai maka ia ikataken kesayangan Dibata? Memang erkiteken Abraham enda erkiniteken man Tuhan e pas kal bagi danak-danak. Ya. Danak-danak si tek nandangi orang tuana. Bage kal. Anak-anak da kam ingetndu, anak-anak rumah kai pe ceritanta bage begikenna tuhu nari kal nge atena, me bage. Bage entekna ia banta, saja ban rusuren si tokohi mpiahna enggo lanai ia tek gundari. Langa dia anak-anak merenda, tek kal ia kai pe ninta. Tetap ukurna bage. Bicara da kam sekalak bapa i ambung-ambungna istilahna, ibentar-bentarkenna anakna ku datas, kitik denga. Meriah akap anak e. Bage benterken bage ambung-ambung. Padahal lepas tan bapa e me. Weh, lepaskenna kin ku datas sap bage. Erganjang nari kira akapna. Lagi, lagi. Oh, lagi pap. Nina bage. Ngataken sama kalabu kin sitik pe lit bas ukurna kecurigaan. Maka kari benterken bapana, ambungna ia ku datas jenari mis lipatna tanna. Tamane kari tertangkapna aku e, tina la lit. Oh, la lit. Tek kal ia. Cuman bas perdalinen, kinitekenna man bapana ndai, urak. Bage, erkiteken dekahen nge labo bagi katakenna da, lakokenna. Iya. Kam kali, sada postingan aku sikap kang kuakap man ika pendeta ntah ndai nulisken ca bas Facebook ah. Pendeta Swasti kuakap ndai. Reh nina, pendengar khotbahta si tuhuna si jujurna kal keluarganta. I lebe-lebe keluarganta nge situhuna khotbahta sebagai pendeta enda iuji. Sebabna i lebe-lebe keluarganta kita tampil apa adanya. Oi. Lang ada kan bas mimbar lo tande kalak kita uga. Mejile si ban khotbahta, pas kal nge bage atena. Adi lebe-lebe anakta, kuah. E maka khotbahta penguji pertamana kal keluarganta. Oi, payo ka kena. Jadi kai si ibelasken bapa bas kete, kai si ibelasken bapa i lebe-lebe teman-temanna, iya, je ka anakna megi-megi, e me si ibegiken anak ras idah anak, oh, bage nge. Ue. Payo tah lang. Kita jadi dilaki enda harus meteh cari nak nina bapana misalna, cerita bas teman-teman, kete. Oh. Bagi anakna, oh, tena cidahna. La kak berkai pe bapana, nande kak kerina tena ka. Oh, lalu kai pe taruhna ku rumah. Oke. Belanjana pe rumah nari. Oh. Ngalana butuh anak nai, umpamana. Ape ka serayan Tuhan bapana. Rusur ka khotbah. Idahna nge piga persen khotbah si peseh bapana e terlakokenna rumah. Ka makana ngujisa sekalak serayan Tuhan. Tuhu ntah lang kata si belasken e, sukun saja isi jabuna. Anakna ras ndeharana. Banina, be. Empo kepela. Jadi Abraham kai maka ia nggit ngikutken kai si isuruh Tuhan, erkiteken ia erkiniteken bagi danak-danak man bapana. Oh. Oke. Masuk ke ayat 2, nomor 2 ari. Enda masing-masing kok enda deh, la kok terban kita, pala banci kam erbaca. Sehubungen pelaksanaan mumpel Mamre. Cidahken slogan tah pe yel-yel si mereken semangat man peserta mumpel Mamre. Si pepituken alu video ntah YouTube gelah pelaksanaan mumpel Mamre erdalan alu mehuli bagi sura-sura Dibata. Ya. Mamre. Mamre mungkin ya sura-sura gelah musyawarah pelayanan Mamre enda menjadi milikta bersama, ma bage. Iya. Sa labo kerina kari Mamre ikut. Setidakna lagi kita ikut, sidukunglah. Mupel enda alu merban ya ucapen arah video. Iya. Soalna memang enda penting gelah peserta MUPEL sadarina maka ia bas MUPEL e tidak sedang mewakili dirinya sendiri. Sana utusen runggun ras utusen klasis, banci kira sada runggun tah piga kalak ngenca. Harus sadari utusen e maka ia ku jahe labo maba, labo mewakili dirina sendiri. Ia mewakili kerina anggota Mamre bas runggunna. E maka, waktu ia ngerana, waktu ia mereken pendapat, harus bas benakna lalap muncul, maka ia sangana nehken kai sura-sura teman-temanna Mamre si bas runggun. Jadi labo sura-surana. Oke, jadi termasuk pe unduk-unduk kari ia bas MUPEL e, seri ras layar tanggung jawab nandangi kalak si ngutus ia, si mpercayaken ia guna ikut. Banlah 50 kalak Mamre bas runggunna. Oh, ia kari. Ia sekalak. Ia sekalak si mewakili runggun. Oh. Jadi adi ku kede kari ia dekahen, minum kopi ku kantin, ku kantin ia sanga MUPEL lah. Padahal acara sangana benaken, berarti alu kata si deban. Babaina 50 kalak ku kede. Oh, oke. La seh sura-sura kalak ndai. La seh. Ence, sada nari ka, i bas musyawarah pelayanan Mamre, alu kata si deban, musyawarah pelayanan tempat perjumpaan dengan Allah. Iya. Enda labo politik e. Berarti adi MUPEL. PR ka sih. Oh, berarti adi MUPEL em ingan perjumpaan ras Dibata ka. Ya, bahasanta siaturlah. Bahasa-bahasa kalak si jumpa ras Dibata lah. Oke, ula kari. Bahasa pasaran kajeri. Ue, ula kari kita enggo sigangen sora. Lanai kari termulia gelar Dibata bas perjumpanta e. Oke. Misalna, lit kritikenta nandangi Mamre Pusat, lit si akap la tengteng, pesehlah sebagai kalak si nandai Dibata. Ola si peseh alu, ya, ngentam-ngentamken meja lah ntah ngangkat-ngangkat tinju-tinju, enda kam seri katana nge ras labo siban kari MUPEL te jadi ingan perjumpaan ras Tuhan. Kari pake tuduh-tuduh ka je tane bage-bage mikir. Termasuk pe pimpinen. Ola kari erkiteken kita pimpinen, sipaksaken sura-suranta nandangi peserta. Iya. Kita harus netral, oke. Inget, enda perjumpaan perbapaan ras Dibata. Iya. Gelah ula ka kari je siijinken rekayasa terjadi. Em kuakap nasihat-nasihatta keraben enda. Iya. Adi ate-ate kin jadi berkat, jadi pasu-pasu kari MUPEL e, kan. Je, sada nari ka, bagi bahan minggunta si lewat ndai lah. Tidak semua orang tua, tidak semua tua secara umur berarti bijaksana. Iya. Maka terlepas uga gia ngudana kari Mamre si reh i bas MUPEL enda, ingetlah, ia pe enggo orang tua, enggo orang tua nge adi enggo Mamre meki. Enggo Mamre, maka, ya, bijaksanalah kerina. Iya. Enggo kira-kira, di situ tuh? Enggo, enda me kuakap senina-senina Mamre. Percakapenta sambil ngalur-ngaluri pasar si nggedang enda. Alu pengarapen maka jadi pasu-pasulah kita kerina, Mamre, erkiteken kita enggo leben ipasu-pasu Dibata. Bage me kuakap kekelengen Tuhan, ula lupa hadir ka kam tetap ngikuti sermon PA Mamrenta si reh, janah Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah man bandu. Mejuah-juah.